Bumbo Year-End Reports. Bumbo Local News. Sinangod ni Julian Roberto Ongpin, iti panel of prosecutors iti Department of Justice para iti legal drug case nga ditatagking kwa na iti pulisya. Kinunan ni Prosecutor General Benedicto Malcontento. Insubitin ni Ongpin iti bukod na counter affidavit nga daan ti pinakainag na ti kaso nga possession of illegal drugs. May bilang pa ay a person of interest ni Ongpin. Iti pinakatay ti Filipina artist Bri Johnson. May palagip nga nasarakan nga awanan ti puot ni Johnson iti unag ti hotel room da kini Ongpin iti San Juan, La Union iti Setyembre 18 kaya nadeklara na ito nga dead on arrival iti hospital. Nadiscovery mat iti pulisya manipod tinasa o kwarto iti 12.6 gramo nga cocaine. Agpada nga nagpositibo mat ti cocaine da Ongpin kini Johnson. Ni Julian katanak ti sigod nga Trade Secretary Roberto Ongpin. Kabetan na namnaman ti National Bureau of Investigation uno NBI nga agparangan ti sa maruno nga lawas ni Julian Ongpin ang may ramdaman ti panakatay ti artist nga ni Brianna Bri Ongpin. Sigon kini NBI Director Eric Distor napadag ti panagpakita ni Ongpin iti NBI tapnosong patan iti subpena daytoy. Imuna ti daytoy impagat tama ni Julian nga ni Roberto Ongpin may isang negosyante nga naawatan iti subpena iti Baguio City. Kung daw ay matanda ito tumubing nga Ongpin nga mangipangay ti testimonya ken mailanat ti bukod na nga istorya ti pudlo nga pasamak iti panakatay ni Bri ditoy La Union. May palagip may di September 22 nasarakan ni Johnson nga awan ti angas na iti maysang hotel room iti beach resort iti San Juan, La Union na itabon matan iti bangkay ni Bri iti Davao iti Setyembre 30. Nalayos ni dakkel na paset iti barangay Rimos 2, 3, 4, ken 5 iti iling aluna La Union karamat ti pagmamno nga parte ti Banggar La Union ore no nakarwaran dito ipagilyan ti Bagyo Maring. Sumbag pamano ka iti typhoon survivors iti nang ipinglay iti kapadasan kabayatan iti dadalapos iti Bagyo. May sa ditoy ni Mang Rodel Resurrection nga agpampanunot iti pangalaan iti taraon ken dumapay nga kasapunan. Karaman isuna kadang iti residente nga nakaro nga napiktaran iti dadalapos iti Bagyo Maring iti barangay Rimos 2 iti iling aluna La Union. Sigon kini Mang Rodel napartak kagipato ti dadom kabayatan nga dumaldalapos iti Bagyo iso nga ingkagumanda nga idlangoy nga agturong iti natalgad nga lugar iti upat nga apuna ken nagparet daytoy kaditi otoridad. Rigat talaga. Awampay na isala kami pulo sa gamit me. Dati ti balayo. Gas flood nga talaga. Uwan. Kasano ka nga to yung danong tata? Data waterline nga natin. Ay, yung napasapay lang. Yung malipos tao yung Palipos. Gandang talaga nga talaga. Well, di nga mato di jeda naman yang itinarabi nyo. Ini lang ko na kita bingin pabagatan sana kami rin secure kita hindi RRM. Manda kami di evacuation center di support center. Support center. Oh. Nagbali na po sa gamit. Wan. Mano kayo nga po dito ka nga gigyan. Lagi nagpas ngobding dua kami nga gama. Sigumad kini kagawad Mario Nabor Sr. nakalned ti si bubukal nga barangay da ken daytoy ti kakarwan nga pasamak nga panaglayos iti napasaranda. Bigla sir nga ko di mi na sipsipudan. Alas 11 siguro ti rabay wino pasado pa yan ti panakawanan nagpartak ti danom nga imay. Well, kasano ka nga to nga apo kagawad? Dito. Oh. Basta same. Well, hindi nga mato dito minyan nararabi jo nga po. Awan na niya marami dami nga sir kung bigla mga awan na nagpa kami lang so nalayo sa amin nga gamgami ito yung napaka dito pagkasima po? Hamay ti ada second floor ng mga second floor. Wan tinawag ka dik apong mapakapas pa sa retilos dito yung natatalaan. Nabayag namin nga awan tilayos nga man dito ti kadadakalan tilayos. Ito yung awan tinay salbar yung gamit ako. Awan na pulos, nagyan lang gamit medyo nga ito ang ito yung awan kita pagpili TV kada freezer nga duwa awan nakakuan nalayo sa amin okay magtawad ti barer na yung sakit pa itatapo dato yung pagtutulog na paymat siya po okay sige parang ano kan awan ti maku kami nga sakit wala po Malidayan ba't ni Rachel Sanchez iti barangay Rimos 1. Kas kariti na doon pang apektado residente nga awanan tinisalbar nga likaban ken taraon iti kakitingitan ti Bagyo makumikombat isuna nga mga lakarang iti alikaban nga mabalinpay nga pagdumaran.
Mawan pa na isalakan ni sir na kuanin nga di kami may nag-floating amin urid ka bagatan. Awan pulos, oray paglutuan. Awan, ang urayan niya may isang gamit sir. Awan. Amin nga Grabe. gamit may napirti amin. Oo. Oy manang tinawag kay nga makasgastoy. Hamat, sir. Hamat at talaan. Masalaan. Oray Tirimos Elementary School kat saan nga pinakawan ti kalabidad. Kinunan ni School Principal Nestor Valdez. Amin nga likaman ti pagadalan kin learning materials para kanagay ti estudyante kat dinadaal ti layos. Parang ko nakita ko wala na. Parang hindi na kami makapag-move on pag ganito nangyari. Kasi first time in history, ganito nang nangyari dito sa Rimos Elementary School. Dati hindi naman, meron minsan pala nang nangyari pero hindi naman masyadong kuhan, pero kuhan din, mga ganito rin. Pero ngayon, mas malala kasi yan, mga pader namin, lahat, yan, walang naisalba. Kahit na naitaas namin yung mga gamit dyan sa kwarto, wala rin. Pinasok rin at saka tinumba yung mga lamesa. Yes sir. Gano'ng kataas sir? Ang tao sir? Lampas, yung kalahati yan, yung kalahati ng building, yan ang naabot ng tubig. Oo. Dito nung kung ako dito, nag-rescue ako dito na, pag ganyan na ako. Yes sir. Nakaganyan pa ako, ganyan ng tubig. Oo. Oo. Ayun. May tansya na kayo sir kung magkano po yung mga damages dito? Hindi ko hindi ko na makwenta. Oray nagtatalidaad nga awan ti supply ti kuryente ijay ili nga luna la Union kat nagrabid met iti wagas iti lokal nga gobyerno tapno mapagdinaed iti taray ti komunikasyon ket mapunas ti panagdanag dagiti kakabagyan da iti adayo nga lugar nagibontar iti charging area para iti cellphone mapaan ti panangaramat iti generator ada dinadumad-dumang nga lugar. Kabayatan na, imbatat ni MDRRM Officer Rick Manangan, umabot iti 4,332 individuals, manipag iti sa kapulo at 8 nga barangay, ijay ini ti luna, iti nakaroon na piktaran, iti kalabidad. Kinunamat nila Union Provincial Information Officer Adamo Dagang, iti PDRMO, kat nakalista iti 88,000 individuals, 125,000 nga pamilya manipod iti 175 nga barangay iti apektado iti probinsya ti La Union. Oray may kinunana ni Gobernador Bacoy Ortega iti rekomendasyon manipod iti provincial board tapno may deklara nga state of calamity iti sibubukal nga probinsya tapno maramat dagiti nakalata nga pondo para ti rehabilitasyon ken panagdulong kaniti kindag iti probinsya ti La Union. Pinaburan ni Gobernador Bacoy Ortega iti rekomendasyon ti Provincial Board nga maipasidong iti State of Calamity iti sibubukal ng Provincia de La Union. Sikon kini Provincial Information Officer Adamo Dagang, mapaan ti panideklara ang State of Calamity kat maaramat dagiti na ilatang nga pondo para tararamidan nga rehabilitasyon at iti nadadalang sa likwakin matulungan dagiti umili iti probinsya nga bubangon manipod iti epekto ti bagyo nga ikagumaan dagiti manalon nga isalba dagiti mula ken apit kay Rick nga nabasa kalpasan ti layos nga inggupay ti bagyo maring diti probinsya ti La Union ari nang nayaplag at idag ken nadakkel nga ikaman iti igit ti kalsada iti bawang San Fernando San Juan Bypass Road ijay ili ti San Juan La Union dagiti na ibukbok ken iwaras nga irik no maimatangan dagitoy iti manipod iti adayo nabasa gumiskisit ken agrusrusigan dagiti irik kalpasan iti sumbag monong aldaw nga nakaupal dagitoy iti danom nakadkadlaw mo ti rupa ken bagay ni Mang Antonio Subido dagiti agdaddadat nga lingat habatan nagkiwkiwan iti irik kasapulan nga anusan ni Mang Anthony nga rabidan daytoy tapno mapagdumuran pa iti irik oray no amuna nga nalaka iti presyo iti merkado. Numulang, nakakulang, nalayos. Nalayos. Oo. Bilagmit na nabasa. Ada nag-grossing manong? Ada nag-grossing. Oo. Pas ni Ermen, may pamimulang. Uwan. Kasano ka dakal nga nila iti manong? Anak ko apakan tinay. Dito ay talagkap. Ano siya Santo Rosario? Santo Rosario kami. Di mayo kay lahat yung nagibilag. Okay, manong nga kaban ngayon mano? Di nabasa. Uwan. Da suro nga ako 200. 200. Nga Eric. Eric. Tapos mais. Mais dati lang na ano. Kailangan. Mga ako lang sa gasot. Oo. Mga sapaw. Ngayon dati yung manong palaglayos na. Dati maganan siya ayo pa. Nung ilako yun. Oo, mapugan natin ay.
iti sinok mo titrak ka mararabat nga pagpunag iti rig, iti paglilindungan ken paging inanaan ti grupo ni Ronnie Dacomos nang tangdan isuda, iti agibilag ti rig, iti agbalem nga panagpanpantay na kariti na kaibilag kay rig, ket nagbalundan ti taraon ken danom nga mainom. Sigaw kini Ronnie, nukel naat nga agbuyat iti napigsang nga tudo, ket dagos da nga kasen dagiti imbilag da nga irig. Malmalong kayo dito, Ading? Uwan na no. Nagmamalong kayo? Uwan na no. Kasano ngayon nung nagtudon? Akasin men no. Akasin nyo na rin. Bag mo magabgaban nyo. Uwan may mapanagat tundam men. Tundaan nyo kaso yan. Uwan no. Makubigom mo't dagiti dadto mga bandalon iti barangay Tulugtog, iti nasaog nga ili, iti panaggapas iti bagay. Adanusan dati katingaan iti aldaw, ang nakaupar karang iti sakada iti pita kabiatan nga gapgapas tapno may salbar, iti apitan da nga irik manipod iti panakalungtot. Iti barangay Tulugtog kat may salaan karang iti lugar, diti Laonyon nga nakaro nga dinalapos ti bagyo ken hektarya akapakayan iti nalayos. So kini punong barangay Arlin Abat, aganay 75% nga bandalon iti lugar na ti apektado iti kalamidad ken imasinig damutan iti Municipal Agriculture Office sa tapno may kan iti tulong dagitoy nga bandalon. Yung mga magsasaka po, marami ring apektado na yung mga hindi pa po na-treasure na mga tanim nila at lahat po ay talagang natumba na. Halos 75% po ang apektado po sa barangay namin, sir. Okay. So, ngayon, ano po ang ginagawa po ng barangay para po matulungan ito pong mga magsasakang apektado? Ang ginawa po ng mga barangay po, barangay officials po, tinulungan po yung mga inassist po nila, tinulungan yung mga magsasaka po para ilapit po doon sa agriculture para po sa mga maitutulong po tungkol doon sa mga nasiraan po ng pananim, sir. Mabatapatan nga 342.96 milyon na pesos iti valor ti danyos dagiti sektor agrikultura gapo ti panangduprak iti Bagyo Maring diti probinsya ti La Union. Base ti report the Office of the Provincial Agriculturist, 10,553.1 hektarya iti bangkag iti nadadael ken 9,803 nga bandalon iti naapektaran iti kalamidad karang iti natubad-tubad nga ili dagiti agricultural products nga nakarong naapektaran ken pakabilangan dagiti bagay high value crops wadno dagiti natang ken mais. Nakalista ti nangato nga balor iti panakadadael iti kapagayan gumabot ti 339.87 million pesos. Umabot ti 1.9 billion pesos iti balor ti high value crops ken 1.2 million pesos iti balor iti danyos ti mais. Karamang kadagiti ili nga nakasubiti ti damage report iti sektor ti agrikultura kaditi syudad ti San Fernando, Balawan, Santol, Bangar, San Gabriel, Sudipan, Bacnutan, Luna, San Juan, Tubao, Nakilyan, Aringay, Burgos, Agoo, Santo Tomas, Gaba, Bagulin, Rosario, Bawang, ken Pugo. Posibleng manayonan pa itinasong nga datos kaputa agtutuloy iti sa sayang kata nga assessment iti upa. Nalpas iti pinagipina ti Certificate of Candidacy iti October 8 dumalan man iti panangtaming iti Comelec dagiti individual nga adda listahan nga agtatarigangay nga agpaiboto iti natubad-tubang nga lokal nga posisyon. Imunan nga inbaga ni Atty. Joel Ines asagatan da nga naimbang dagiti naga niya nangipila ti Siosina tapno ikatan dagiti nuisance candidates no bilang man adda wano dagiti personalidad nga dagiti tarigangay da ket pagangawan iti eleksyon. Base ti agam iti Comelec Provincial Office alistaan dagiti kangrunaan nga kandidato nga nangipila ti COC ket dagiti sumaganad para gobernador Francisco Emmanuel Ortega iti partido PDDS, Emmanuel Fonseca independent ngem kamodyanan na ket nag-withdraw ket nangipila ti COC na para mayor iti San Fernando ni Pacoy Ortega. Para provincial vice governor unopposed bueno awan ti kalaban na ni Mario Eduardo Ortega akas independent. Para kongresista iti 1st District Francisco Paulo Ortega iti partido NPC, Mario Rodriguez independent, Jimmy Bautista iti partido WPP ngem nag-withdraw ken sinukatan isuna ni sigod nga San Juan Municipal Councilor Migs Magsaysay. Para kongresista ti 2nd District Dante Garcia iti partido PRP, Sandra Ergel ti partido Lakas CMD. Nang ipiksa iti suporta ti kampo ni Dr. Joy Adumpit ti kandidatura ni La Union 2nd District Representative Sandra Ergel iti madadid nga local ken national election into May 2022. Ni Dr. Adumpit ket kimbandidato para mayor iti ili nga bawang La Union kabaitan na nga ni Representative Ergel para ti congressional race iti pekatlo guntawa iti nasao nga distrito
Sigon kini retired Army Colonel Tomas Butch Dumpit Jr. na taanda ti Tactical Alliance iti bandag ni Representative Irgel. Gapot naglepas batan iti mekatlong at termino. Iti agdamang mabanda ni Dag kat awan iti lumaban. Iti kinakongresista manipon iti bandag dagitoy. Imbes kati paida iti sibubukal nga suporta para ti kandidatura ni Representative Irgel. Kinunapay ni retired Colonel Dumpit ang mabalin nga sentro iti panagkampanya da ijay ini nga bawang lonyon. Tatlo siguraduan iti panangabak iti asawa na nga ni Dr. Juya ang kandidato kas alkalde. Kan kaya't naman nga maputusan mo nun ni Representative Irgel kas bagay-bagay ti Kongreso iti mekadwa nga distrito ti probinsya. Iti mayoralty candidate nga ni Dr. Dumpit ken ni Representative Irgel kat agpada nga kabang tilakas CMD. Total, pagpapunta rin naman si Congressman Sandra, ibigay na natin sa kanya at makita natin ang kanyang nasa performance. Siguro, nagkaroon kami ng Tactical Alliance ngayon na magsusuporta din sa atin dito sa lili ng bawang. So, yun po ang ating plano. Focus tayo dito lili ng bawang. Makasango na kitidwa nga kaalyado nga isoda incumbent Bawang Municipal Mayor Benjamin Guzman nga kumandidato man iti mayoralty race ken sigod nga Tubao La Union Municipal Mayor Dante Garcia nga kandidato kas kongresista iti mekadwa nga distrito. Kaabatan na sigod met kini Dr. Juya kas may nga doktor kat prioridad na pailaan iti programa nga pangsalunat karunaan iti arapaap nga makaibangon ospital iti nasa ugaili iso nga ang kandidato mo ng daytoy. Mamati iso na kasapulan nga dati bukod ng ospital iti ini. Karunan ita nga dati pandemya. Agapuanan ti panagsaknap iti COVID-19. Ken kayat nga dati sidag nga pagkamangan dagiti ataan iti sagubanit. May sana ang daytoy kadagiti makikita ni Dr. Juya nga karunan gustong bat iti epekto ti pandemya tapno makasupport iti ekonomiya ken maiyaon iti panagbiak dagiti umili. Imo na ti daytoy iti October 7 nang ipila ti kandidatura na ijay opisina ti Comelec ijay Bawang La Union ni incumbent Municipal Mayor Benjamin Guzman ken incumbent Vice Mayor Henry Bacurnay kadwada ti sibubukal nga bunggoy para iti kinakonsihal. Ang kandidato mo rin para alkalde ni retired Police General Pedro Ubaldo Jr. ijay ini ti Palawan La Union. Katandem ti retirado nga General ti ubing nga kabsat nga ni Jojo Ubaldo para vice alkalde ti Ili. Dahito iti mekadwa gondaway nga makabalubal ni retired General Ubaldo ni incumbent Mayor Alili Concepcion para iti kinamayor kalpasan nga mapaay dahito nga nangabak iti napanabas nga eleksyon. Makalaban ni Jojo Ubaldo para iti kinabisi alkalde ni incumbent Vice Mayor Carlo Concepcion nga adingan ti agdama nga alkalde iti Banawan. Ang kandidato mo para municipal councilor iti putot ni retired General Ubaldo nga ni Peter Ronald Ubaldo. Kabayatan na no iti napanabas nga eleksyon iti taon na 2016 kat anopos nagiti kandidato nga para konsehal iti nasao nga ini itatagat ado iti agpapalubal iti nadakabat nga posisyon kalpasan nga nakabukal iti kompleto nga line up iti bonggoy dagiti Ubaldo tapno isango iti grupo dagiti Concepcion. Bombo National News. Iti beneg dagiti kandidato iti national positions, partikular iti kangatuan nga posisyon nga pagbubutusan inton May 2022. Akin na presidente, adto iti sorpresa ken naklat iti panagdatag iti certificate of candidacy iti naudi nga filing ti COC iti Biyernes ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Isunod nagparparang nga standard bearer iti COSI-led PDP laban kalpasan nga naipila ti kandidatura na para presidente inton 2022 national elections. Kinunan ni PDP laban Secretary General Melvin Matibag ni Senador Christopher Bongo itagpalin nga running mate ni De La Rosa. Kabayatan na kinunan ti Senador nga inaraiso na ti PDP laban kaputa iso na lang ti mapulin nga mangituloy iti ligasya ti Duterte administration. May palagay pasakpay nagbalin ka Senador nagpaay ni De La Rosa kas chief iti Philippine National Police ken nagbalin nga kontrobersyal iti war on drugs iti gobyerno. Ako po si Senator Bato De La Rosa, tumatakbo pagkapangulo ng ating bansa. I am fielded by my political party, the PDP Laban, for reasons that wala na sila ibang nakita na magpapatuloy sa legacy ng ating Pangulong Duterte, yung ating laban sa droga, kriminalidad, korupsyon at terorismo. At ang pagpatuloy sa pagbangon ng ating ekonomiya amidst the pandemic.
Yun lang po, maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat. I am running to become the next president of the Republic of the Philippines. Do I look like a makiri to you? Do I look like a makiri to you? I won as a senator. Number 5 po ako last election. Number 5 ako na senador. Is that makiri? I am, is it a mockery to the 19 million Filipinos who voted for me as senator of this republic? Napaka-insulto naman na tanong yun, di ba? Okay, yeah, thank you, salamat. No, kalpasan nga ng ipinat ni COC iti Comelec, iti Hotel Sofitel, iti Pasay City, kat ni pangato ti Imana, babaan kini PDP Laban President kan DOE Secretary Alfonso Cosi. No pekas na, dago sa nagwaras iti spekulasyon nga gimik laang daytoy iti pato. Ngam iti OD kat nimot laang Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, iti subukat kengkuana sakma iti November 15 a deadline iti substitution. Naglawpay nga birthday iti suot nga t-shirt ni Senador. At ito yung simbolo, a color ni Mayor Sara Duterte kanti regional party nga hugpong ng pagbabago. Iso nga iti OD kat nagsuot batla ang daytoy iti jacket nga nalabaga. Ilalawag na nga desisyon iti administration party iti panagdatag natin COC. Inaklon pa ni De La Rosa nga mabalimbatlaan nga substitute kingkuana iti presidential daughter no tarigagayan na daytoy nga narurot iti saludsod kingkuana nga arig na aranamatan na laeng nga pagkakatawaan iti lintag iti substitution one no election process. In warma ti tandem da Vice President Leni Robredo ken Senador Kiko Pangilinan ken iti inisyal na listahan ti bukod dagitoy nga senatorial bets para iti 2022 elections. Dagitoy ken pakabilangan da Senador Risa Hontiveros, Lela de Lima, sigod ni Senador Antonio Trillanes IV, Human Rights Lawyer Chel Jokno, ken sigod nga Ifugao Representative Teddy Bagilat. Sigod kini Roberto, san tapay nga mabalin nga ruwar iti dadtubang kanagan nga gapo iti dadubang nga political parties. Mabalin nga may uragawag iti kanayunan nga nagan iti kakadwada at umuray inton sa paranaw nga lawas. Kabetan na nagpalawagmat iti Robredo no apay nga ang kandidato datoy kas independent. Kabetan nga ni Vice President aspirant Pangilinan kat adda ti sidong iti Liberal Party. Ako sa akin, hindi naman ako nag-resign from the Liberal Party. Pero running for independent is our symbolic way of showing na bukas kami sa pakikipag-alyansa sa maraming mga partido. Yung aming sinusulong na inclusivity, yung sinimula namin na pakikipag-usap kahit hindi bahagi ng partido, yung pagkakandidato naman para sa Pangulo ay hindi para sa partido, pero para sa nagkakaisang lakas ng sambayanan. Already passed a resolution in our National Executive Council that our candidate for president is Vice President Leni. So that is already set. Okay. And therefore, the party will mobilize behind her. Inaproporan ti Kamara, iti may katlo ken maudi nga panakabasa iti 5.024 trillion national budget para titawan na 2022. Pagbuklan nga 238 na kursista, iti pipabor ken inimatik imontra, iti approval ti House Bill number 10153. Uno ti 2022 General Appropriations sa bill kalpasan ti pagmamdong kanito apan nakaipasa na toy iti may kadwa nga panagbasa nagbalin nga posible na toy kasarunod ti panakasertipika ni Presidente Rodrigo Duterte iti General Appropriations Bill kas urgent measure. Walungal daw lang iti inabot iti Kamara para iti plenary deliberations. Kabayatan na ng bukal ti Small Committee ti Kamara di representante nga iso ti pangawat ti individual amendments iti nasaw nga gakat na ipayan ti Small Committee aging kati October 5 nga gundaway tapno ag subiti iti amyenda iti budget iti nasaw nga Small Committee kat idol 1 the Appropriations Chairman Eric Yap, Appropriations Vice Chairman Joey Salceda ken Majority Leader Martin Romualdez kabilang pa iti may bagbagay ti Minoria ani Marikina Representative Stella Kimbo ken ti Independent ni Albay Representative Edsel Lagman. Bombo International News. Nang ideklara iti state of emergency kadang iti pagbaludan iti presidente ti Ecuador kasarunod tinatara nga riot iti bagatan iti membro ti gangrops iti literal penitentiary ang nagresulta ti pinakatay iti sangsot sa kapulong tindem at tao ken na ulupolo nagiti nasungatan ang proparangan ni mga tao iti napukutan iti ulo bayad nga nagiti kaadwan ket napaltugan iti sidok ti state of emergency nga ideklara ni presidente Guillermo Lasso at na ita iti pinag iti gobyerno nga mangideploy
iti pulis sa ken na soldado iti unag iti pagbaludan. Niyat nang itinasaw nga direktiba may sangal daw kalpasan iti napasamak nga kinadamsak iti pagbaludan ijay Guayaquil. Ame pagrup nga mandar iti probinsyado nga Mexican drug trafficking gangs nga operate ita ijay Ecuador. Sigon iti Police Commander Fausto Buenanyo nang ipurwak dagiti balod iti Granada iti lugar nga nakaimuntaran dagiti upat agasot nga police officers. Inyanunsyo mo na ni Ecuador's Prison Service Director Bolivar Garzon nga kontrolado daan iti sitwasyon iti lugar. Kada do nga bangkay tina-recover iti pabilyon nga nakapasamakan ti riot. Dahito iti may bilang kakaruan ang kinadamsak ang napasamak iti pagbuludan iti pakasalitaan tinasao nga pagilyan. Nadudukan iti nangatngatong oposisyon iti gobyerno iti ubing kakabsat sa babae ni North Korean leader Kim Jong-un ani Kim Yo-jong. Ni Kim Yo-jong kat may sa itan nga membro iti State Affairs Commission. Iti nga binsigod kat nagsaserbiso na nga kang runaan nga advisor ti North Korean leader. Pito pa nga dadto mga kabang iti kabinete ni Kim Jong-un iti nai-promote iti tungadam iti naikat ti pwesto nga kas iti 80 kadua nga anyos nga Bakpong Jo, pito pa nga dadto mga kamang iti gabinete ni Kim Jong-un tinay-promote ininto nga tama iti naikat ti pwesto akas iti 82 nga anyos nga ni Bakpong Jo nga tabagtaktar nga ikrami ka policy maker iti North Korea iti sumagpamano nga dekada. You are watching and listening to the Bombo Year-End Report, now fully digitalized.